Mejuah-juah man bandu kerina Moria si kelengi Tuhan. Meriah ukurta paksa enda banci kam ngelakuken PA. E maka, mari lebe sipuji Tuhan bas kita menaken PA enda alu rende arah kitab Ende-endenta nomor 204, siendeken ayat 4 ras ayat 6. Guda ras metua perlu ngalokenca Kata Dibata. Tah i ja pagi ia, ola lupa kita, em ban temanta. Sampatlah min, o Tuhan, gelah kueteh kai kubahan man kerina teman. Guru ras pandita, diaken pertua, tah ise gia. Di ngerana ia bas Kata Dibata, begiken ia alu ate si tutus, ola bagi si mekarus alokenndu Yesus. Mari ras kita ertoto. Bas paksa enda Tuhan, anak-anakNdu Moria ngelakoken PA. Subuk e secara pribadi i rumahna sekalak-sekalak, ntah pulung bas sada ingan ras teman-temanna sada sektor. Bujur kataken kami bandu kerna si e, sebab Kam kap si peturah ukur Moria nande kami bas jabu. Guna nambahi pengangkanna kerna sura-suraNdu. Arah kataNdu si jadi oraten PA paksa enda, gelah ngasupna kami nehken dalanken peratenNdu. Pimpin ajari kami bas PA enda, pemena seh pendungina banci kerina erdalan alu mehuli. I bas gelar AnakNdu Yesus Kristus Tuhan si nggeluh, aloken kami i bas pertoton kami, Bapa. Amin. Si jadi ogen PA-nta paksa enda, e me Kuan-kuanen bindu 22 ayat 6, bage pe ayat 17 seh 21. Amsal 22 ayat 6, ayat 17 seh ayat 21. Nina bagenda Kata Dibata tersurat. Ajarkenlah man anak uga kearusen nggeluh, maka ikutkenna asa umurna nggeluh. Dengkehkenlah, maka kuajarken man bandu perkataan kalak pentar. Perdiatekenlah, gelah meriah ukurndu kune banci ingetndu dingen banci melaskenca saja pe. Sura-surangku, gelah kam tek man Tuhan. E me sabapna maka genduari ateku pebetehken ajaren-ajaren enda man bandu. 30 pertenget enggo kusuratken man bandu, pertenget si isina kepentaren dingen ajar si mehuli, janah ngajarken man bandu kai si benar. Dage, adi kam isuruh pelajarisa, ietehndu me uga njabap alu payo. Seh i jenda, si jadi temanta ngajarken kearusen nggeluh. Alu dua tujun gelah kam Moria meteh kerna kearusen nggeluh, e me pentar, tek man Tuhan, mehuli ras benar. Gelah Moria ngajarken man anak keharusen nggeluh erpalas budaya Karo. Moria si mehamat, Moria si kelengi Tuhan. Lit kuan-kuan nina bagenda. Keluarga adalah tempat pertama dan terutama seorang anak mendapatkan pendidikan, pengajaran, dan pengalaman hidup. Janah payo kal enda. Erkiteken kai? Sope denga anak si pemeken Tuhan di tengah-tengah jabunta ngerana-ngerana ras kalak si i luar rumahta, si lit i sekitarta, lingkungenta, tetangganta. Sope denga anak-anakta e berinteraksi, bersosialisasi, ndatken pengajaren, pendidiken, pengalaman nggeluh bas lingkungen nari, sekeliwetta nari, tetanggata nari. Kerinana enda enggo leben idatkenna i rumah nari. Labo lit anak darat ah banci rempet ngerana, rumah la ajari ngerana. Justru rumah nge lebe siajari. E maka, i bas e nina, kepeken tanggung jawabta orang tua ngajarken anakta uga keharusen nggeluh. Enda menyangkut bas kerina totalitas geluh. Subuk e uga cara orat nggeluh, uga etika sopan santun, uga ia ngerana, uga ia banci menempatken diri, rikutken umurna, rikut budayanta, termasuk bas nggeluh erkiniteken keagamanta. Uga harusna ia ersembah, uga harus ia nehken persembahen, kai tanggung jawabna sebagai kalak Kristen ras si debanna kerinana. E maka, megati ingetken deh kam man bandu, Moria. Adi kitik denga anakta rumah, bas ia erlajar ngerana e, la banci lang sisehken siajarken man bana bahasa atau kalimat-kalimat baku. Misalna, adi minem, ia minem ningen, ula ka adi gelgel tekam mimik. Nina, inum, nina ge kira-kira. Jadi, adi minem, ia minum. So adi minem ninta kari, minem nge belaskenna. Adi minum ninta, minum nge nina kari. Man misalna, makan, ya adi man, man, makan. Aya makan aku, makan, adi gelgel tekam, mam, mam, tah kai je bage. Jadi, sabna bagenda, adi teori tabula rasa, anak e desken kertas putih. E maka, tinta apa yang kita pakai untuk menulis di atas kertas itu, itulah warna yang akan kelihatan di dalam. Dan tulisan apa yang akan kita tuliskan di atas kertas itu, itulah tulisan yang nantinya ada di sana. Bagaimana kira-kira? E maka, tanggung jawabta nge mulai kitik-kitik nari anakta, ya, nehken ngajarken man bana keharusen nggeluh. Alu bage nina, bagi senaken ndai bas natsta enda, maka anak-anakta pe meriah ukurna, i bas iingetna, ietehna, bage pe terjeng banci melasken orat geluh e. Kuakap banci sibayangken deh kam. Adi kita kalak Karo tekam lit merga, lit beru, lit bebere anakta, ge makin. Batak Toba pe bage. Dikune ka andu sungkun kalak e anakta, kai mergandu nina, gugup ia. La tehna kai pe mergana. Kuakap ia secara mental, secara psikologi, banci nge agak-agak kecut, agak-agak gugup banci pucat anakta. La tehna belaskenca. Tapi kai mergandu enda, kai beberendu enda, oke, kira-kira bage. Jadi, lagi minimal. Bas konteks enda si ate kami, peseh kami si deban kari si pegedang. Janah Moria si kelengi Tuhan, tentuna nina bas kita ngajarken uga keharusen nggeluh man anak-anakta, arapenta e jadi patron ikuten man bana gedang-gedang geluhna. Amin pe bas kinatana, la ka 100% kal terjamini kita. Erkiteken bagi teori tabula rasa ndai, labo kita ngenca bapa nandena orang tuana si mereken ngaruh, si nuanken sesuatu man anakta. cara hidup, pengerana, tingkah laku, sopan santun ras si debanna kerina. Erkiteken bas pergaulenna i tengah-tengah lingkungen. Pergaulen ras kalak si deban, teman sekolahna, ras si debanna kerina. I je pe anakta e ndatken pengaruh nge. Pengaruh si mehuli, tah pengaruh si la mehuli. Tapi tentuna arapenta totonta. Adi kitik-kitik nari enggo siajarken, sisuanken ajaren-ajaren si mehuli man anakta e, ya, siarapken elah tetap si jadi ikutenna. Elah tetap silakokenna i tengah-tengah kegeluhenna. E maka alu bage kepeken. Sebagai kalak si erkiniteken, anak-anakta tek man Dibata. Setia ngikutken Dibata. E maka sebagai kalak si berbudaya, anak-anakta e pe tehna orat geluh budayanta. Alu bage kepeken jati dirina, eksistensina sebagai kalak Karo si erkiniteken, kalak Karo si erbudaya, banci tetap enda teridah. E maka, sebagai orang tua tentuna adi ngerana kita kerna budaya, erkiteken PA Moria sekalenda ihubungken ras Moria mempersiapken anak dalam budaya. Tentuna hal-hal si umum kal kerna budayanta la banci la sisehken man anak-anakta. Misalna, merga, kalak Karo lit lima merganta. E me Karo-Karo, Tarigan, Ginting, Perangin-angin, Sembiring. Minimal, merga beru minimal tehna. E maka bebere kai ia, bebere beru kai kam, misalna. E la gia minimal. E maka seterusna, tutur si waluh, rakut si telu. Jadi rakut si telu bas kita Karo, senina, kalimbubu, anak beru. E maka tutur si waluh e, adi gelgel nina enda menyangkut sembuyak, senina ntah pe gamet. Senina si pemeren, senina si paribanen, kalimbubu puang kalimbubu, anak beru, anak beru minteri. E maka perpudi enda lit ka ibelasken pe bage orat 12 tambah sada, ntah perkade-kaden 12 tambah sada, tambahen si waluh ndai, e me lit i je senina sepengalon, senina sendalanen, anak beru si ngukuri, anak beru si pejoreken, tambah teman meriah. Tentuna perlu pe siajarken man anak-anakta filosofi-filosofi geluh kalak Karo. Misalna, mehamat erkalimbubu, metenget medes ersenina, metami eranak beru. Filosofi si deban misalna umpamana, "Adi mbido nakku teruh tan." Misalna, ras melala denga filosofi si deban. Jadi, alu bage-bage ningen ndai, maka hal-hal si umum kelah gia bas budayanta e banci ieteh anak-anakta. Jadi, tehna sopan santun, tehna etika, tehna uga ncibalken bana. E maka tentuna pe man anak-anakta perlu kang siajarken, sisehken tanggung jawab i tengah-tengah jabu. Ngurus dirina i rumah, ngurus rumah, ras si debanna kerina. Tentuna i bas bagin mempersiapken anak-anakta, gelahna i ja kal gia pagi ia ringan, banci beluh ia nampilken bana. Alu bage, banci tampil anakta e, meherga ia. Erkiteken bage ningen kami ndai, secara kiniteken, paguh erkiniteken man Dibata, secara orat nggeluh pe, tehna kai si arus ilakokenna. E maka, adi bage anakta, kita pe orang tuana la juru, justru megedang ateta, megah siakap, meriah ukurta, i babo si kerina, Tuhan terpuji. Dibata nampati kita, ndalanken tanggung jawab si iampaikenna. Mari ras kita ertoto. Bujur sehken kami man bandu Bapa, katandu si enggo idengkehken kami paksa enda, Kam masu-masusa, bere man kami kengasupen arah gegeh kuasa Kesah Si Badiandu guna ndalankenca. Arah AnakNdu Yesus Kristus Tuhan, ertoto kami bandu Bapa. Amin. Moria si hamati kami, Moria si kelengi Tuhan, mari siendesken persembahenta, janah tarende Kitab Ende-endenta 471. Ermengkah ukurku, ras ngataken bujur Tuhan, Kelengi min aku. Kam empu geluhku. Enda ngenca Tuhan persembahenku, kerina geluhku, kesah ras kulangku, la kap lit bas aku erta kebayaken, si cukup meherga la kupersembahken. Sada ngenca Tuhan lit pemindonku, aloken min Tuhan persembahenku. Pakeken geluhku jadi perkakasNdu, segedang geluhku. Ertoto kita. Raduken persembahen si endesen kami, Tuhan, bage me geluh kami pe lakoken kami paksa enda. IsampatiNdu kami, ipegegehiNdu kami nehkenca. Dage Tuhan, bahan maka tetap turah ketedehen ate Moria. Subuk secara pribadi tengah-tengah jabuna. Bage pe guna pulung ras-ras temanna sada sektor. Alu bage Bapa, banci tetap Moria i tengah-tengah gerejaNdu, GBKP Runggun Simpang Seleng enda ngelakoken PA Moria. I bas si pe bahan maka serayanNdu sebagai seksi Moria tengah-tengah runggun enda. Rikut pengurus Moria runggun ras pengurus Moria sektor, mereken usihen teladan man Moria si rulo kerna ndalanken PA e. Kami kap guru, kami kap ikuten anak-anak Tuhan Moria, si man kepkepen, si man layanen kami. Kami me usihenna, pengasup kami ndalanken tanggung jawab si iampeken Tuhan. Guna si e pe Bapa, pasu-pasu Kam tetap kemahenNdu serayanNdu sebagai seksi Moria tengah-tengah runggun enda, pengurus Moria runggun enda, pengurus Moria bas masing-masing sektor. Gelah ia pe tetap ngasup ndalanken tanggung jawab si iampeken Kam sebagai si ngelai i tengah-tengah Moria, dingen i tengah-tengah jabuna sekalak-sekalak. Tuhan, sampati kerina Moria tengah-tengah runggun enda, ndalanken tanggung jawabna i tengah-tengah jabu. Pasu-pasuNdu pe kegeluhenna, kesehatenna, jabuna sekalak-sekalak, rikut pendahin pencarinna, reh simparna reh sampurna, pemere Tuhan nandangi kerina Moria kami. Kam pe si nampatisa, maka min gia pandemi COVID-19 lenga ngadi, tapi alu menyesuaiken rikutken keadaan situasi si lit, program-program Moria, program-program sektor, banci kerina erdalan alu mehuli. Moria si paksa genduari bas perben, erkite lit pinakit erdenden bas daging kulana, tah Mamre tengah-tengah jabuna, tah anak i tengah-tengah jabu. Tuhan nampati, pegegehi ia bas ndalani kegeluhenna, si masu-masu perawaten pengobatenna, gelah nese pinakit e salih jadi kesehaten. Moria si lit kecedan ate kinigogon, erkiteken lit peristiwa kematen i tengah-tengah jabu. Subuk e kerna orang tua, teman geluh, bage pe anak. Pasu-pasu Kam ia kerina Bapa, gelahna ia pe megegeh ndatken pengapul i bas Kam nari. Tuhan, engkuhi keriahen ukur Moria si seh paksa genduari, lenga ngaloken pemereNdu tuah anak. Tek kal kami, la lit si metahat i bas Kam. Moria si enggo ngaloken pemereNdu tuah anak bas jabuna, sampati, ngepkep, ngajari, pebelin-belin anak-anak kekelengenNdu. Bapa, Kam si Mada Kuasa si Begajangna, tangkas man baNdu kerina kecibal kami, tangkas man baNdu kerina si ibutuhken kami, Kam si ngaturkenca. Tek kal kami, rencana Tuhan ras si iberekenNdu, em si mehulina bas kegeluhen kami. Tuhan, pasu-pasuNdu pe Maka banci pe Moria mbuat bagin i bas dahin-dahin si iaturken i tengah-tengah runggun gereja. Alu bage, Tritugas gereja tetap erdalan alu mehuli, ersaksi kami tetap kerna Kam. Bapa, bagendam pemindon kami, bagendam pengarapen kami, endam pingko-pingko kami. Kuhindu sempurnakenndu, sab reh kami bandu. Arah AnakNdu, Jesus Kristus Tuhan kami si nggeluh, si enggo ngajari kami ertoto, ninta melasken pertoton Tuhan. O Bapa kami si di Surga, gelarNdu ipebadia min. Rehlah min kinirajanNdu. Sehlah min peratenNdu i bas doni enda bagi ni Surga. Bereken man kami nakan cukup bas wari sendah enda. Alemi min salah kami, bagi alemi kami salah kalak kempak kami. Ola min kami baba Kam bas percuban, tapi ulangilah kami idur si ilat nari. Sabap Kam kap si mada kinirajan, ras kuasa, ras kemulian si ndekah-ndekahna. Amin.